Eh, elok dah. Elok-elok koko tajatuah lo. Iyolah, ai, elok nah. Banyak jalan nah. Ha. Pokoknyo tumbuah lah otoh. Indak, elok-elok. Jak kinyan jalan ah. Mari. Iyo, itu nan rumah awak, kanyak jalan tapi kok mangkocek nah, kok tapi naiak. Eh, entah ni. Mode iko dah, jan ocok-ocok juo nah ka WC leh. Ko, apo kini ah? Ah, duduak di darek dah lu. Duduak darek lah, ko maningkek, maningkek. Ha. Maningkek. Ha, tu ha. Ha, elok, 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 elok. Ha. Ha, elok, elok. Mano? Ha, yuk. Lah. Duduak di balakang, enek tak? Eh, siko. Eh, si kanyak. Eh, ha, iyolah. Lah. Enek lai. Ka balakang lai. Ka balakang. Ha, lah, lah, lah. Ha, duduaklah siko mo. Ha, ko apo, ko? Honda nah. Oh, Honda. Yo, duduaklah siko di, den buek kopi. Ha, iyolah. Elok-elok, boko bagesuk-gesuk kan jatuah. Ah, di, iyo, iyo. Eh. Jan bajalan, tu tak jatuah lo boko nah. Ndak, aku kalau kopi yo, nak mati dah. Duduak elok-elok, ha. Jan digarik-garik nyo tungkek di tu Honda nah, urang manompangan tako. Oh, Honda urang. Nah. Nah. Nah, ban ko mah. Nah. Apo dek baosok-osok jo itu dek tadi, ha? Ko, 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 ha. Mano kopi ni? Nyak, ha. Yolah, payah kalua gek. Mano? Ko, ko, ha, ha. Ha, ha, lah, lah, masuak lo tangan kin ko nah, Bang. Lah, lah bakaco doh, Mai. Lah. Yo, entah. Bismillahirrahmanirrahim. Hanyo angek nah. Ah, tadai. Iko, iko tadai ko. Ha. Oh. Ha, tu ha. Tungkek nah tu ko. Ha, tu ha. Ha, yo. Ah, duduaklah siko, jan kamari lasak jo dak. Deh, deh. Den tana dapua den alun ado salosai lai deh, boko coca lai iyo nak makan lo lai nah. Ha, deh, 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 deh. Ha, boko kamari poi, jatuah deh, yan nan kanyo sobuik dek urang. Kecen dak baintang-intangan. Nan ka buek marangik koik, nan ka buek malu anak. Leo be deh. Yo, yo. Duduak ajo siko mah. Deh, deh. Lah. Lah. Ah, baa apo nye kojo di Jakarta tu manggaleh tu? Kan lai rancak lah sia. Lah, iyo, sonang-sonang aso inyo di Jakarta tu. Ya, den insya Allah lah. Kalau manggaleh kain nan yo, lai gak mandapek wak deh. Ai, mandapek pandai awaknyo je. Tu dah, kini baliak tadogak di kampuang yo, ko takonang lo diatur tu baa apo keadaan kini yo diatur kito deh. Den kan itu loh. Jak mari dek den tapikia nak pai mancoliak liu den nah. Yo, den iyo kan itu lo, den takonang jo kisah lamo, den nak baleh dondem iyo lo, iyo kan. Yo, kok mau sayo ni wak deh. Dulu. Ini namonyo kawan tantu yo tacoliak jo lah. Apo keadaan ni lah. Tak lah iduik yo, entah idak yo tu. Ah, apo kok kama, kau obe-obe jo deh kito ni kan. Yo. Kita ketemu lo. Tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa tu? Waalaikumsalam. Siapa tu? Alah, ai di rumah ni. Wah, di rantau mah dah. Siapa? Teh Idir. Eh, Idir adiak den di apo tu lah baliak? Iyo, baa apo yo keadaannyo? Alhamdulillah. Beko keadaan kami nyo. Ko, ko udan ko lah buto jatuah, ko duduak lah baliak nyo, nyo tuwe kamari nak duduak. Duduak lah, duduak. Sinyak, sinyak, ah. Ikan ya, ha. Iyo, Pak. Iko, ha, kuah, kuah. Kunci out, eh. Iyo, batua. Lah lamo lo buto. Oh. Ya, macam duduak ajo lah. Idir, Idir mano, ah? Iko yang itu, eh. Kueh, ko tangan dang kueh. Inyak, eh. Ko, kueh, ha, ko. Ha, kuah. Ko, ha, ko, ha. Eh, jak bilo lo tu untuak ko? Ah, duduak ni lah. Eh, jadi siko lo duduak, siko tampek nan lapang tu lah duduak, ah. Di mano? Ayo, ancak tampek nan lapangnyo, enak, ha. Ah, kopi dah mah, ko. Duh, yang bono lah payah mah, dak ka manampak nyo olah jo lah dah. Ko lah batahun man ko. Batahun bono lai, ulun lai. Ah, siko duduak. Oh. Ah, masuak, Ken. Ah, ko meja, eh. Ah, iyo. Oh, tampek ngopi. Hup. Elok, elok. Geser ke belakang, Tek. Ke belakang. Ah, elok, elok, manyanda ke belakang. Ah, tu manyanda ke belakang tu. Oh. Olah lah, tonang duduak ajo lah, lai. Jan lesek yo. Apabilo kalian baliak? Ako kopi lo. Eh, kok baliak kami lah 2 hari mah ko lai sadompak lo kami baliaknyo kan. Eh, lai bagacik kalian yang tahu. Alhamdulillah lah, lai gak berubah colok deh. Apo kopi? Idir tu mano, eh? Lai takono jo ayam angek ang, ayam maliang, siapo lo, eh? Dak ka takono lo yo, masa lalu tu. Yo. Takono itu cito kami tako lo nah. Lah barapo taun Atuak nan buto namo deko? Eh, kalau satahun labiah kini mah. Apo masalah lu dek sampai baitu mato? Hei, hei. Indak panggil dek sayu bapo nyo lah. Nah, itu deh. Lah, iyo lo ni, kan iyo awak lah salah lo. Pe manganyo boluik. Ha. Dia kudik-kudik iyo tu, pamboluik tu ah. Eh, nyo loncek dah koncek, nyo mancek mato. Iyo, rak tabau dopo dia, dapek caliak ini. Buto dah. Pajalan loncek nah. Yo. Nah, awak iyo dak lari sawah awak, lari sawah urang. Oh. Nah, itu tu. Eh, dak tangguang apo dia deh. Dah tu, 10 tahun dak sobok dah. Iyolah, lamo lah. Iyolah, lamo kan tu dah. Iyo. Alah, porang anak kini. Anak den? Yo. Anak den bompek. Weh. Lah bompek anak den. Lah minantu. Ah, lu lai. Ha, anak nan si Abah? Batigo. Oh, tigo sinyak, eh. Iyo, ado nyak di muko nyak, ah. Oh. Tigo anak, eh. Lah ado minantu. Anu lo lai. Sadang kuliah, Bu, sadang kuliah anak kami, Bu. Kok di kono maso-maso dulu dah. Eh, kok di kono maso dulu, sakik juo ati den sampai kini dak tu, eh. Yo. Apolah nak ka sakik, nak makan ayam, ah. Nan mosai-mosai tu kami dak tu. Yo, nyo rantiang cak kabau, ah, suak tu dulu nyo rantiang cak kabau. Yo. Tu parangai tu dulu. Muju kalian lah pai marantau mah. Ko dak kato ka apo lah, heboh di kampuang. Parangai kalian yo dak ado sandiri. Yo ado lo ka elok deh, marantau itu kan. Kito samo je. Kok nan tuo tu, atuak nan mairik ti kami, parangai dak elok. Kalau den lai banyak elok, eh. Banyak elok. Lu banyak elok ajo dek lu atuak tu, nah kan? Manang, Ap? Den ko ha, di muko ko ha. Eh. Cak, mano muko lai barisi muko ang tu? Eh, kok muko den barisi ka masuak muko den tu? Yo, mano ko tangan ang ado mano? Ah, tu lo. Tangan lah lo. Ha, yo. Bakarogak ko, nah, tu lah, ha, dapek. Apo, eh? Apo, eh? Ah, salah. Eh, togak lah den nak ang, eh. Ih, nah. Iyo dah sakik etek muko ang. Ah, model tu muko den, nah. Eh, busuak ang, ah. Ah, makan jorang nan tako, nah. Yo, subur badan ang, yo, abih jadi. Eh, lah, itu salamo di rantau tu, nah. Amak makan di rantau tu. Anak nidir bak apo lah? Anak nidir tu, ah. Oh, dah nak kuat apa? Eh, ko tangan nak muko mano? Ado muko tu, eh, kalau orang berhasil, ko indak di rantau tu. Apo muko ang tu? Ya, coy, muko ang lah. Ya, coy lah muko tu. Ang kadang yo untuak singo jantan. Ini parah nih. Baju lepis ang, eh. Baju lepis, nah. Eh, gak ketek muko. Oh, saya. Untuak sango, awak nyo, siapa kau? Eh, mangapo kalian, ah? Kalian dek manyonggiang-nyonggiang. Dek laki den kalian songgiang-songgiang situ. Wah, elok kalian mah. Ikuak kan ini ado anggaran. Eh, yo malang bonang nasib budanyo yo dai lah buto mah. Pamengkue nyo ado dek kawan. Anak nyo tu ngako-ngako deh. Bantuak itu dah bakawan sajak dulu eh deh. Pipi tanyo neh. Apo tu dek pamengkuang nan ado keliu? Padahal nan kecek ngopok, mengku tu nan ngopok, pipi. Eh, yo bajoso, taso dek. Kok model ko dah jadi dak bakawan nyo dah. Lah gaek awak marosai jo deh bantuak itu leh. Takok cilako lo perangai dulu. Liu leh model tu jo dulu ka kami ni. Jadi ini dapek babaleh nyo. Jadi waang badondam kaliu. Eh, kok nan lamo-lamo tu sampai kini yo takono jo nah. Ah, itu nan dak elok sipek nan dipakai, nah sipek padondam samo jo jawi yang mah. Itulah samo model itu lah nak mambaleh dondam jo lah. Dak ado ibo ang sangenek olah jo deh. La ilaha illallah. Eh, tapi kami sakali kini kami baleh dondam tu sok dak lai dah nah. Jadi dari rantau kalian mambawa dondam baliak ka kampuang ah. Ndak eko sabagai sejarah juo deh. Sejarah. Pokok model ndak manarimo kok model ko deh mah. Ah, ah, betul, Alis. Kasuanai kok barang kawan apo lah kan. Itu sonai karma lah dapek. What? Jadi udah parangai udah dak lo elok dulu deh. Kini ah, bontuak itu juang deh, ha. Ha. Anak awak ang, anak cik apnya, itulah dak anak kau deh. Dak tontu dak den neh. Iko nan nampak dek den sorang ni. Lai bakaleha jo mah parangai kalian sana. Iyo, dulu, iyo, ko kini baa apo lai, ha, den ko iyo dak nampak lai. Ah, kalian baituan juo den doh. Yo, tu baa apo bagai katiko dak nampak tu, dapek baleh dak tumbuah nampak mah. Sai kami tu, oh iyo kan, dak lai dah. Elok lo deh. Yo, itu lah tu. Ha. Dak lah tabiaso jo kito bagora jak dulu, eh. Yo, yo, yo. Sampai kini tu tabawa-bawa dak. Agiah lah dek moo ah. Eh, kalau kau mau, iko, aku tak kena kuah. Takontuik dah takor nah. Astagfirullahaladzim, pasti dah sembuh. Aduh, lah kali. Banyak. Mano? Itu ah. Mano? Inyak, ha. Oh. Sama-sama. Yo, mau takontuik kau nah, yo. Makan yo, yo, yo. Lah deh. Iyo, kami samo. Yalah. Mau ni lah, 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 laki ni. Apabila itu mako, ko tuak mudo ni macam banyak jo perangai. Adaknyo iyo lah gaek marosai jo dek urang. Iyo, tu bako lah. Apabila baliak kantor kalian nah? Eh, paling agak 3 hari lah kami siko yo tu. Ah, iyolah. Mudah-mudahan berhasil jo kalian dah. Itu atau kono atau doga itu kan. Malah. Ah, iyolah. Minum dan cek lah. Tapi awi dan dah. Tu ka pi ka mano lo udah lai ni? Untung lai ado jo. Babimbiang ah, ka WC madu ni. Iyo, ka WC, kok nasi baitu lo. Kok dak bacaian, bapo ka maambiak nasi ka model tu deh. Ha, mano? Ha, nyak, nyak jalan nah. Oh. Ko jalan, ko ha, tuwek najo lah den jalan. Ha, iyo, pokoknyo. Ha. La ilaha illallah, siapo lah kami minta tolong, oi.